Hello everyone, welcome to my channel. Tuhin Moreh Station a train ka ngah in, masanga kho khat, thinglhang kho khat na kana chena ahi, tuni hi avel a che kit ding kahin. Lamlhah ho ahahsat dan le agam sunga mipi ten itobang genthei toh u ham ti ho jong hi ihin vetpeh diu hin, nomlou tah le hahsa tah hijongle, ahilou le video hi hoi hih jongle, ina vetchai diuvin kahin tem e. Train jong hung lhung tan, kei jong kakipatdoh ding hitan, abanban hin vet diu ahi. Kipatdoh tan. Guys, tua hi New Haflong phat ding hitan. Dima Hasao a dinga lei asang loi tah ahitan. Ana veu te. Anoi lang khu ve, anoi lang. Alei hi signboard in Dayang kisun in hijongle mipi hin dinga kihe ahin, ipi chu le New Haflong koma um ahi ti chu nahe le ahi jeng e. Lei hi kel le station hi jeng di dan tak. Ai khu station hitan. Platform number 2. 1 lang sanga kingah lou jeh in number 2 lang sang eiho pi leu, boi chet in langkhat lang sang keu kan vetsah diu ahin. Aban hi Litokcherra Bazar kalhun tokah sa video kan bol lou ding tai. Footpath bridge. Bazar kalhung tan, Litokcherra Bazar, tua hi neocha khat hi in kan vetsah maimai diu ahi, banban a jo teng le lampi lang ho hin vetpeh diu hinte. Chule amaho bazar ni hi Monday ni hin, tuni hi Tuesday hin bazar jong umpon, ipi le khatvei dingin chan chu himai intin hotel jon taute. Amuna um ho, amuna um den ho bou hin neo neo dukan bol hin chule hotel jong hi tamtah kihong pon, neo neo bou kihong in ipi le neh thei ipi mong gaveu te gilkel um tai. Hello. Lai hi Saisi ti nau chu hin. Lai jong hi khonom tah hin, thingkeh ho hoi thei lheh in. Lai lah hi bazar kom cha hin lai in. Tua hi kajotna ding hi, patna bou ti ding hin lai in. Road kichai a kon le hung khoh cheh cheh ding, banban hin vet kit diu hin. Lai khu ban teng le Zoar ti nau khu um kit ding. Lai Zoar khel a kona cha black topping hi bei ding hitan. Chule banban hin vet diu hin. Khop jong min sat toh hile. New Zoar nai tan. Kei kache masat na chun tabang hin road jong hi umlou lai hin. Lai vadung jong hi, lei ho jong hi umlou hin. Anoi langa khu gari hon vadung apal jiu hin. Lai sah jep khun. Chaga kona lai don lah khun lei khat aumin mihem chena ding. Cha chu kiche ji ahin. Tuhin, neokhat na khangtou diu tan. Road jong ana um tan. Vadung jong hi lei nasa thim tah na sem tauvin. Hinlah, vadung hi valen hi jeh in, lai lei jong hi bul jong hi neokhat akeh akai lha tan. Ave leu hen. Akai lha ave gun nasa thou. Vadung hi nasa thou adan. Lai gari lei um phat na hi, hiche pa khu mihem lei hin. Tuhin koima behseh in ho tapon. Siang kho se thim hai tale kilom in. Tila chu ho vang na kiho ji hin tang khu. Kah la khat le nin ho di hin jong le. Tamjo han lai hi kiho ahi tan. Ai, ai, ta kikal to hin khat ve dingin. Vadung ga vetsah uving kating. Vadung ho hi. Lai vadung ho hi. Ana kisei gim nei lheh jin. Go ju lou i lou a jong tui so jeng thei ti khat ho ahin. Chu hi, jar ho. Kuva ke, kuva le tan. Khosung chu nom lheh. A ve vin. Nom e khosung ho hi. Rot nang lhung tan. Nopna jat chom in ngo ho ai. Khop vang chom in. Sang san. In ho nom thei lheh. Jar cha. Tamu jong hao thei lheh uve. Patna langa New Zoar kati chu Pi Zoar joh dan ahi. Pi Zoar kakhel in ta New Zoar kaphah ding ahin. Video hi hung sao jep ding tan hijongle. Ajona chan na ve diuvin jong kan tem kit in loi le gol ho. Thinggai le jong hoi thei lheh atam in. In ang kipha masa loi tah khat in, nang in khat min. Anom thei. Ga ve phei phei tin. Ang ko rubber le hi kit in. Rubber ang ko. Alhoh gam hi tan. Kholhom ta hausa kit na cheng uva hin. Chong hi le chi phung hi. Le chi. I gol dim jeng e. In ho. Anom thei lheh in. Ve ve lang in ho. Lampi khoh thei behseh in. Seidan uva hi. Lampi set jeh a hi gari jong khu se a. Ta hi sem lou a hi. Koi dan tai e. Lampi khoh thei dan chu jeng e. Guys, chi, ga ve uvin lang, ahah dan hi, chi, keng lampi a cylinder kipoh hin, gari jong lhung lou, gari lampi jong hi se gam ahi tan. Vadung jong tam thei lheh in hinla, gari lampi, gari lei umlou jeh in ahahsa in, keng lampi bou hi. Cha hi keng a hung ji uva hin, chi lei, keng lei hi in, ga ve uvin lang sao uvin, anop lou dan hi, lei jong hi kihot jeng jung jeng in, se deh deh hi tan, ti jat jat a um in, kichat chat jong um jeng in hi. Amasa a kache chun chunglang jep khun aum in, chipa chu tu chung hin nase tan, ahivang chi, athah a nasem u hi vangin jong hi, ase deh deh kit tan. Akihot val jeng in tijat mong mong e, kiho chu. Kaden tijat a um e. Tabang a hi thil gih pu a vale ding, keng a che ding ti ho genthei um a um hin, amaho hin hahsatna tin tang toh uvin la chu khu, leilui pa chu hin a, ase tan akikhai jeng jung jeng in ga ve uvin lang. Lei kihot val jeng in tijat a um e, kaden. Tabang lei hi keng a che a thil gih pu di vang ka, kadat thei poi. Agam a um ho hi hahsatna gentheina tamtah toh vang uva hi chu hi apal lou uva le tui let teng le ahithei pon lai ho hi aho ji u hin. Gentheina tin tang hi athoh uvin government ho jong hin, kum sotpi hi don lou dai lou a ana koi uva amaho hi keng lam ngen a che uva hin gentheina tin tang toh ji uvin. Hijeh chun, share na thei chan in na share peh utin, government hon ga gelkhoh theina diuvin. Ve uvin mi jousen tia hi, thil kipoh tho uva keng lam ngen jo lou hin, tu hin khosung mi ijat ham khat toh kakisutoh in vadung a kaga kichol uvin, amaho jong akhop thei lheh uvin kei jong lam jot kha louna sot tan kakhop behseh in vadung a hi chomkhat kakichol diu hi. Ve uvin amaho hi hin akho nei kachena ding khote chu hi deh pon ahivangin akho hi kinai chacha hin amaho keng a hung uva hin gamleng a che loi ahilouleh bazar kai a hung, kile jou lou ho, tuna hung kile ho ahiuve. Na in khosung kalhung e. Khop dan dan chu jeng. Tuin. Hei. Khosung kalhung in. Tabang bang tam. Ti tam ke tapon. Hoilang lang tam. Lampi ka kiho khel e. Hiche hi community hall hin masa ka che chun asah pan pan u hin tuvang ajou tauvin nomtah a man u tai e. Tuin aban ga ve kit u hitin. Hiche hi Presbytery hi va dan hin Diamond Jubilee a hin, hiche hi ipi a ham mang thei a thu jeng tan kihe thei tapon. Abana hi song neocha khat la um kit in. Hiche jong hi ipi a ham Golden Jubilee ha, Silver a ha, ipi a ham kihe thei tapon. Kholui hitan kisun hong kimu thei gam ta hin. Cheu in. Silver Jubilee a hi che. Hiche hi LP school. LP school hin iti kuma kipan ham ga veu tin. Alui lheh tan hi. 1991. Wow. Nasa e. Kholui hitan, plantation ho jong ahoi thei lheh in, tamul toh, theikeh, thingkeh atam jeh in, thinggai them um jeh in, in ho jong dei bangin kimu thei pon. Hiche khosung ahin, ahivangin in ho hi kimu lou ahin, in lhomcha khatcha, kho neocha ahin, kholui hi tapon, amun vang hi anom thei lheh in. Kasei bang chun plantation atam jeh in, dei bangin in kimu thei pon, chu hi khosung ahi jenge. In ho ga ve lha lha utin, anom lheh e, welcome gate chu. Mailang pa ahin, welcome gate na kisem e. Veuvin in ho nom thei lheh in. Chi gina. Chi chouka. Pahcha jong hoi thei lheh in. Le chi jong len tah tah um in. Thinggai ho jong hoi thei lheh in. Tua hi, haosa te in ga ve lha utin. Amaho a hi 1980 langa kisah ahitan. Chi chouka. Ka pen masanga in te.